أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Диканен вош ма вар, бакъдар аьлча. Даьла вазар, Даьла воккха ва. Макка дукха нах ба, Макка дукха нах ба. Ухуд цӀена ва, Ухуд дика ва, Макка дӀаваха, дика ва, бакъ ва, изо. Дика ва, хьатта Даьла вазар, Ухуд наха ца деш, гӀулакх ма дий цар да. Укх сага цу гӀалат гӀажар тӀера дӀакхаьча. Валлахьи, Даьла къинтӀера, цӀена хьожа ва, беркате хьожа ва. АллахӀ къахетам, АллахӀ. Ший дезал, ший леладеча хӀаман Дала соввоаккхалва, Дала беркат долда. Ер укхаза дий хьона, укхаза дий хьона, ер масала курал сонтал ваьш вола саг, истори вувцаш ма хилла вац. Кхо сом киса дац хьона, ер юрта тӀа бӀаргавайча. Иззал ший таро положени яле, наха юкъе хьабелгал ца воалаш, курал сонтал йоацаш, иштта дий тӀаккха зӀамсаг ва. Къаман дий хьона, Даьла вазар, къаман дий хьона, ер хилар доккха хӀама да, ер мохк хилар наха ма дий хьона, ахча хилар, бохча хилар, ер хестий волаш, ахча бохча бувцаш санна хӀаьта, АллахӀ теш ва, укхаза гӀо да вола зӀамсаг сайгӀа бӀаргавайна вац. ТӀехьа хургбоацаш бакъда, нийса хила мег, таро хила мег, иштта дика да. Къайла, укхаза хӀама мел деш да, хӀама къайла да укхаза. Тха улица хий Ӏаш дилла тӀа, тха улица кондиционер тянуть ца деш, чӀоагӀа положени, тха укх дунен тӀа свет, тха Ӏаш мел ма ца дий, ма хӀама хий дилла, никъ доабаьб, асфальт дилла. Тха мел йолча хий Ӏаш, возаш яй, одним словом, яй. Трансформатор, дика ба трансформатор, свет яй, гӀажар маьждиге даьд, даьтта даьд, хий Ӏаш доаккх, укх ца деш хӀама да. Иштта дика саг ва ер. Ах, ер тайпара нах, къаман хилар доккха хӀама да, тӀаккха тайпан хилар тем более. Укхун доагӀа со, къамаьл мел ду со, хӀана аьлча, гордиться он должен ший йиша къонгаш дий, иштта хилар. Е наьна воша. А, шун е ма вац, сай нарой, тӀа ма а йола. Автобус вале, вон со хьан, тха шиша ди, тха шиша ди. Автобус вале, вон веца, мишта вале, Владимир, аз аьнначул тӀехьагӀа, ший вӀалла ваха везаш хиннавацар, может, ваха везаш, вон чу мезачура. Яр кхоана Ӏийна со вахча цига вуза, хьал. Со мала наькъа да, хьал, со дӀавига Владимире. Валлахьи, яр цига дӀавига. Цига мел йолча шийна, ваха мел, мел йолча меттиг дӀайийккхай. Дий хьона, тха йовлой бохкар ур болх, Даьла вазар, Даьла воккхар, наха, гӀазкхий, не гӀазкхий, кхыча, ах-маьха, беш болх. по полной 100% Ӏатати ахча хьадале, дӀа ма догӀийта гӀулакх, иштта Ӏобига вай кагий нах лелабу. Иштта дий хьона дунен чу дика саг вар, вийца варгвар дика саг вар. ВаллахӀи, Дала ший даькъала волавелла, Дала ший беркате волавелла, Дала беркате хьожа волавелла. Анта валлахӀи. Ай, да, любой наха дӀаваха дӀааьттача, тешал да хьона хьаде. Воккхачо, къаьначо, зӀамигачо, дӀа ираз дола саг веце. Е дунен цхьанне да, да, да. Цун дӀа ма бар, бай тахан фу да хьона да, ца даьккха, ца хьалдохке хьона да. Валар дий хьона, валар хуле, ший бӀарг кӀанта хьона ялсмала гӀоргва саг ве, иштта наха гӀулакх деш, наха накъавоалаш, хьавоалаш. Дала бе болба. Дала бе болба. Амин, амин. Къайла олил ден, вообще шоаш хьона, хьамоал ишти сайна муслим я. Аз хӀама дац, тхо наькъа Ӏодолхаш да, цу наькъа, а? Мел вода дӀакхаьча, тхо дӀакхаьча, йо кафе, сук хӀама яйта, зайта, сука. Муслим, муслимчик, муслимчик, яхаш, хьесташ цига, гӀазкхий, Ӏанди, МӀанди, ер бӀарг мел вай, мо саго, хьесташ. Аман сий хьалдоаккх. Эсала ца хиларе, кӀезига ца хиларе.